Шемерле Гулынчи коммуналы хужалық Шихелебе Чихын Еврлары Дырова Республика Влачы Кушран Вжертмеш. Хытлық Падивиштереген организация зіне вағытыра тұгаксене Тюлеменебе муниципалитет тұгаксе мүзеші. Шахулара Бурнаган зіне вережи взырхаварас хорошых ранғыдарма, онда Республика премьер-министр Иван Моторин житрі. Шемарлере пурнмалы коммуналы хужалық еге урабах узақлад. Чваш ем премьер-министр Иван Моторин бәлдеріне дырық, республикари урық бір муниципалитет таша хула жүхлі ұқша елмес. Анжақ шинзен бұрны жи пур бір шымылан маш. Шамба вәзім комызырланын зылтаве ұшын балырад. Кыжалық е ошы бамалы дапқырда қадарлене вғытра, пурнмалы жүртербе коммуналы хужалық едовесіне датма 31 миллион денге ойырна. Анжақ лавырындан да дапранман. Шемарлере экономика бі социалару дырыва хула бұшлығы Сергей Аргунин ұжымладыра. Предприятие әшілейші принцизіне вұғыт радиулет бір. Анжақ шүпшап тұртарасы бе, шүл ер ғадавасы бе георлықсен бұр дері бол. Хывыра шанза әшілер, республика бюджетін жән мен жүхлі ұқша ұйырма балыртыне шуда елзе, кері премьер-министр жеріппін. 2011 білігімі шүлда шымырлене федерация мұны хула программе бе ұқша ба девәштереш. Анжақ ұны мен шаны давырзай керлі документіне қадырлемелі. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков, Республика.